ক্ষমা। চলো বন্ধুরা, আজকে আমরা শিখে নেই কোনো কিছু করতে থাকাকে ইংরেজিতে কিভাবে কিপ দ্বারা সহজে প্রকাশ করা যায়। So let's start. অপেক্ষা করতে থাকো। Keep waiting. উত্তর দিতে থাকো। Keep answering. চেষ্টা করতে থাকো। Keep trying. বুঝতে থাকো। Keep understanding. সমাধান করতে থাকো। Keep solving. চিন্তা করতে থাকো। Keep thinking. করতে থাকো। Keep doing. Keep doing. কাজ করতে থাকো। Keep working. খুঁজতে থাকো। Keep searching. Or keep finding. সাহায্য করতে থাকো। Keep helping. জিজ্ঞেস করতে থাকো। Keep asking. লিখতে থাকো। Keep writing. পড়তে থাকো। Keep reading. বলতে থাকো। Keep saying. হাসতে থাকো। Keep smiling. আসতে থাকো। Keep coming. খেতে থাকো। Keep eating. যেতে থাকো। Keep going. শিখতে থাকো। Keep learning. দৌড়াতে থাকো। Keep running. রান্না করতে থাকো। Keep cooking. সিদ্ধ করতে থাকো। Keep boiling. Yes. বিশ্বাস করতে থাকো। Keep believing. তৈরি করতে থাকো। Keep making. ভালোবাসতে থাকো। Keep loving. Oh, I have a request for you. Please subscribe my channel and like. Bye bye.